No moaly hitatsika nandeha raharany Paky fitsaragna ro zay nanao tsy nanjary teto amin'ny firenena. Fa ny raha tsikaritrytsika no moaly ariva koa fa niboaka ny didy sy ny vorongony nagnano nahita excuse ro jiaby. Nagnano nahita excuse ro jiaby fotony hadignandreo ny tsy nanjary nataondreo tamy vahoaka malagasy tamin'ireo tondra teo. Alaiko ohatra amizegny mialatsiny manongona agnarana ray aman-dreny maventy magnaja anao za ny ambassadeur mauricienne Camille Vitali. Tsy haiko ray aman-dreny na voany very tadidy ianao na hoe magnarijery koa. Mialatsiny volaniko amin'ny maha olobe anao. Niany Ravatomanga marary tatrany ratsy napoiziny mamorogno aretigna à l'hôpital mamorogno aretigna ary adignanareo nataonareo zay. Salut mon frère. Mitodika aminao za ray aman-dreny Camille Vitali. Anao nangataka hoe ama ambassadeur mauricienne anao tamin'io mila atao evasany Ravatomanga. Nagnino za lafa minini donia nangataka par lettre écrite taminareo mpitondra teo hitondra havanay zay tsy nangataka fagnampiana taminareo, zay tsy nangataka evasany tamy fitondragna fa hoe zay lafa mitondra izy tsy namezanareo. 3 fois zay nangataka tsy namezanareo. Mba tiako valinao koa nino antony monsieur l'ambassadeur mauricienne Camille Vitali ampitanareo aminazy avatra re. Araiky zay faharoe anareo jiaby zao mandalo audit jiaby tseniky nefa mbola sasatsasa nareo zao mandalo audit. Fanjakagna ne tsy manambotro migadra olo karaha nataonareo. Fanjakagna tsy magnano arrestation karaha ataonareo, wala fanjakagna tsy mamorogno dossier karaha ataonareo. Fa fanjakagna mitsara ny raha marigny, ny raha tsy nanjary nataonareo. Fitsaragna tompony teny farany. Fa niany ro jiaby magna cinéma. Zay tsy mijery cinéma nareo. Nareo koa nagnaratsy nanjary tamy tany sy ny firenena. Aleo fitsaragna agnano asany madiodio. Teo fitsaragna ny bekonareo. Teo fitsaragna nataonareo ambany lalagna, ambany vitinareo. Niany fitsaragna petraka any amin'ny plasiny. Mitsara ny fahamarinana. Anareo jiaby mandalo amin'ny tribunaly amin'ny Paky magna cinéma. Oh, mampinono. Oh, araiky azovy vadiny taikabija igny. Vadiny naina taikabija igny. Oh, zazakely ane io vo mampinono. Fa napavinay narary tamin'ny prison. Naboaka nampidiriny. Nivonenareo prison izy farany. Tsy marary zay. Izy igny tsy mampinono tsaiky menamena. Fa izy marary. Apoko izy tsy nagnodikodiny volam-panjakagna. Izy tsy nandrobaka raha tamy fanjakagna. Fa izy nitaky, niady, ny raha tsy manjary nataonareo. Nivonenareo izy tamy prison. Eska nareo jiaby nandiniky hoe viavy ane igny. Ino fahitanareo nabaviko igny, ny donia. Tsy viavy zigny. Tsy mendriky ho azy ve ny fangatagna nataone havany, nitondra izy andeha ivelany. Ita. Fa niana nareo jiaby gadogadazo. Oh, evasany. Nataonareo arrestation evasany. Fa leranareo ny gadagada olo, arrestation olo, namorogno dossier olo, anareo tsy nitsapy hoe evasana io ne ilaigna. Zanakan'olo 3 managnambiny novonenareo tamin'ny anniversaire. Est-ce que nareo nitsanga nagnano evasany?
Nitsaroanareo ve ni existe zany mo evasany zany tsy ni existe tamin'ny andranareo. Fa zay ndraiky zay tsy dahalo. Aboko zay tsy setoany, boko zay tsy ratsy toetra, tsy ratsy teza karaha fitondragna nandesinareo. Anareo ne nagnano teza ratsy firenena. Anareo nagnano fomba ratsy ta Madagasikara. Folo tsao tamby taogno fomba ratsy nitondrasanareo Madagasikara. Niana anareo mbola vo quelques jours, quelques semaines anareo eo. Anareo mibabababa oh evasany, oh aty ary. Hay. Anareo zegny olombelogno. Fa le vahoaka ino? Satria koragna fandroakanareo. Teny Camille Vitali ambela fa fitsaragna Maurice nagnano asany. Nde marary izy, nde rebaka prison izy, nde rebaka karaha ne nata prison koa, nata prison koa fa toloko ananazy. Io fa akinany. Akinany izy mandeha ndagnahary mangala izy. No moale riva araiky nagnambivava be igny rina Mbato Malama. Laranazy be karaha Mbato Malama ny Majunga zao rina Rakotomanga tiako Rakotonino. No malariva nidrika Tanimora ni any marandray marary avoa sovaka tiako savoka tiako nino. Anao mo olo niteraka ke avoany savoka. Miareta Tanimora o ni avaneny vonenareo ta Tanimora, miareta koa nareo ny Tanimora o. Io ne aviany amin'ny volagna. Atsika zo c'est le moment. Atsika province panisy ajery amizay eky atsika zo. Mitsangana. O nefa misy mikonikony raha fa ambadika ao. Zany any tsenky volagna. Agny lundi mardi agny za magnambaranareo fa misy olo mikonikony raha fa koa hoe. Agnano fitondragna, apetraka gouverneur, apetraka sénateur. Kelera koa, tsy zegny raha nitadiavinay. Raha nitadiavinay province autonome. Raha nitadiavinay pitrany fédéral. Anareo nde agnano agnapetraka gouverneur, tiako sénateur. Ino mba sy ilagna le province autonome? Ino raha ilaigna le chef de province? Ino ny asany préfet ny fotoagna zegny? Sintragna le fitondragna teo fa nambela. Anareo koa nde agnapetraka gouverneur, tiako nde agnapetraka sénateur. Gaspillage de l'argent. Regny ny tegna mandany vola panjakagna. Mialatsigny tompoko. Za personnellement, za tsy magneky fitondragnanareo zegny. Nde ary agnapodiny taloha. Déjà zay fa nangataka. Ravagna io Sénat io fa io lohan'ny Assemblée nationale io. Io lohan'ny Assemblée nationale io ao. Za tsy mavozonvola. Io tegna mandroboka fitondragna atsika zo io. Io amin'ny Assemblée nationale io. Lohan'ny pitariky zo, président zo. Nandeha zasy Rusiana. Rusiana manakefa. Zay technicien mavita mitondra jirama io. Fa aza ataonareo makanareo jirama io. Ke io aviako zany volagna. Mivoleza atsika vahoaka ndraiky reto mena gigony politiky, ndraiky reto dinosaure politiky. Atsika zao ino raha tokony atao atsika? Ambarako anareo vahoaka. Surtout atsika côté. Atsika kaskadalendreo ry sasany manangana tsy haiko ino ambadimbadika agny, anangana zegny hoe ty ary. Atsika magnanaova délégation tsika tompony. Karaha ataony atsika Diego, province Diego volaniko eto. Ça va Diana. Atsika manangana karazagna bloc araiky, karazagna hoe délégation maventy atsangana atsika province Diego. Aza ampidiranareo agnatiny ao reo dinosaure ndraiky menamena gigony politiky reo fa reo mandrobadraha. Tineny na talata za minareo eto. Ino raha tokony atao atsika? Manangana atsika, mivoria atsika pary district ataotsika agnatin'le délégation na agnatin'le association na agnatin'le bloc araiky.
ny baka Mbaribe, baka Sambrano, baka Mahavavy, Agnivorano, Andapantala, Sambava, Voemaro, Dego. Atsika mivolia magnanova délégation raiky, atsika mila mandiniky, mila mizaha ino marary amin'ny province-ny Diego. Arafetitsika zigny, amboaritsika, andesitsika amin'ny président. Atsika tsy mila mizaha olo hafa. Aza kadalendro, oh, ndeza premier ministre, andeza ministre, reto ministre neto nefa tsy natokisana koa. Aleo lavitra ara atsika mikoragna amreto corps présidentiel reto, les 4 vice-présidents reto. Fa koa reto ministre atsika natsangana reto. Ialako tsiny fa za tsy pour ro io rango voalohany. Za tsy pour ro io rango voalohany. Parce que ro io, ce sont des ministres magouillards, la même chose. Zahavane regny, les 4 vice-présidents regny, mehe magnatoro vahoaka, mehe mitandregny vahoaka, fa ministre zo 29 ministre, mba firy ta ministre reo nijotso sur terrain, nijotso nagnatona atsika vahoaka. La même chose, mbola miragna teo, nandeha nivory Tananarivo ro jiaby wa anao télévision koa télévision io fo. Donc raha ambarako mety misy olo mombon-kevitra aminaka koa igny, aleo tsika province ny Diego volaniko fa tsy Diego, dia na ndraiky sava atsika manangana rafitra raiky, groupe araiky, aza ampidirigna agnatiny ao reto dinosaure, mena gigo reto, reo ny mandrobadraha. Eto moa zandriko Fabre fa tafitriky, magnajanao miarabanao zandry mofra. Fabrice mitandregna anao za zandriko feo. Mbola tsara atsika jiaby, magnano merci aminao Zokobe, lagnatsiny fa anao zo io raha mipôzipôzinao io angambany mety misy raha important koa agnatin'ny vie privée zegny amin'ny fiainagna atsika andavanandro. Kanefa zegny mbola nagneky anao nagnano le live de isoragna be aminao zegny ary ialagnatsiny amin'regny havagna amin'ny raha antognonareo agny agnatin'ny raha jiaby zegny fôtony ny fiainam-pirenena zegny dia mandeha io mitovy amin'ny docteur zao izy na mipetrapetraka izy mangala jery ndraiky vady aman-janany fa koa fa misy olo marary io tsy maintsy mitsangana fo izy mandeha mangala tomobilinany mandeha mamonjy ny toeram-piasana satria andeha mamonjy le fahinan'olo sy ny karazany. Ke isoragna anao zegny mbola nahafohy fotoagna nagnanaovantsika le vitiniany afatsika koa zegny miparticipe agnatin'le izy mifampizara hevitry ary mifamelabelatra amin'ny atsika jiaby eto. Ke isoragna koa atsika jiaby agnatin'izay zeny lava zegny fohy fa hoe agnamafisoko ny raha volagny Zokobe zegny. Raha volagny Zokobe teo io ihany zegny fondement mahatonga atsika io amin'ny fotoagna amin'ny raha mahazo atsika zo satria atsika malagasy io atsika samby atsika tsy mifagnaja. Eto bientôt amin'ny herinandro aty mankalaza atao hoe tsy hoe mankalaza fa mahatsiaro nandianany Ndrambavy. Zay nagnano niady izy tamin'ny tanàna Nosy-Be io. Nagnano izy, nagnano araka ny efany. Tsaroagna izy amizegny ary mbola itondrasana ambavaka izy ary angatagna famindrampon'Andriamanitra agnatin'izegny ho an'ny fagnainy. Fa raha tiagna volagniny eto zegny misy 2 poids 2 mesures zegny amitsika Madagasikara. Zegny raha hitatsika zegny 2 poids 2 mesures. Nagnino izy koa tamin'ny natao karaha nagnino izy io aminareo izy manjary karaha ty. Zay zegny ankendriky zegny mila ivoatsika agnatin'ny raha ty. Tsara ovatsika, tsara ovanareo fa Madagasikara iny tsika jiaby. Atsika ne hypocrite atsika gasy io e. Atsika mivolagna atsika firenena raiky. Atsika mivolagna fa atsika malagasy. Kanefa ny mararinay ny amevany ny sasany. Ny raha mandratra zay amevany ny sasany. Fa izy koa ndraiky ny indroa manjary hoe igny ny lasa hoe priorité sy ny karazany. Atsika zo ambarako atsika fa amin'ny tany faritany jiaby sy ny namany sy ny karazany dia efa maro ny mpiavy mandeha monina amin'ny tany araiky.
mipetraka izy amin'ny tana raiky, mivelon-tegna ao izy, mamelon-tegna ao izy, ary indrindrandrindra mety manambady ao izy, ary agnatin'izay fiarahamonina zay. Io le fihavanana misy amintsika. Fa izy koa zay mbola misy andian'olo rabe mivolagna fa zay ihany zay. Atsika tsisy andra mampadakora atsika amizay. Tsisy andra mampadakora atsika amizay. Fotony nagnino? Mba asiava considération fo zay io. Zay koa mivolagna raha marary amin'ny tany misy zay agny. Zay koa mivolagna hoe tiny tokony anaovagna karaziny amin'ny tanàna misy zay agny. Tsy hoe zay boka io hoe le topitanao le sakalava le antakarao fa zay jiaby miaramonigna ao. Misy Betsileo namany mivelogna ao, misy Betsimisaraka namany ao, misy Antandroy namany ao, misy Tsimieta Antomoro, tout ce qu'on veut. Mirindra zay satria fiarahamoninay io. Io le atao hoe zay. Ampodiko ndraiky. Ino man atao hoe zay? Ny atao hoe zay de tsotra fo ho an'ny tapana varitra ny nosy igny. Na agnatin'ny région Diana, na agnatin'ny région Sava, de zegny olombelogno. Quel que soit tany naviany, quel que soit finoagna anany, fa izy koa mandeha avy izy amin'ny tanànany tany navaritra io ke nandeha nitady vola ao izy, namelon-tegna ao izy, nitarimy vadamanjanany sy ny namany sy ny namany ao izy, ary mitondra raha ampandroso ny tanàna io izy, zay zegny. Zay natao hoe zay. Fa tsy hoe mihamby fa mila zegny hoe sinjegny hoe. Ke zay ao io dia mila tandrignesagna koa zay agnatin'ny raha mamparary zay. Satria aza diso atsika volagno fa izy koa tribu tam'ty tologno ty zay nisiana perte be indrindra dia io ville de Diego io. Misy tanoranay, misy jeune mandeha efitra 5 tsy haiko firy tsota naty. Nandatsika lio zegny zay amin'ny taninay io. Ndre jusqu'à niany zao mbola tsy endriky misy aby koragna karakory fandeha enquête zegny. Mampalahelo ny raha misy. Nandefa solo-tegna zay taminao Antananarivo tagny. Nandeha taminao madame Fanerisoa fa tsy afaka niraisinao le olo satria anao mbola occupé, tsy magnino fa niraisiny secrétaire anao tamizay. Hoe maka ino mafitohizany le dossier sy ny namana hatreto jusqu'à nantsika mivolagna mbola tsy endriky misy raha mihetsiky sisy raha mandeha hoe nagnino matineny. Misy io isaka olo amin'ny fombanany, amin'ny fombany taninany. Mandatsika lio zay raha satroko aminatsika gasy zegny. Zay mahatonga atsika koa fa magnano raha midriky tragno, magnano fety, magnano raha mampalahelo, biby no alatsikatsika lio. Fa tsy hoe olombelogno. Fa eto olombelogno latsika lio, ro zandry tanoranay ro. Hatreto moatsika zao io mbola tsy endriky regny hoe karakory mafandeha ny raha zegny. Nagnano karakory tsara beky ny raha zegny. Fa ny raha hita fo zegny hoe ny mandeha izy raha hitsikitsika fa mandeha fo magnano zegny atao hoe recyclage politique. Zany hoe raha tsy vitan'ireto olo reto le mpagnano politique taloha reto sy ny namany ro zao magnararao paty. Magnararao paty. Faty ny avaneza tingeninareo azafady. Ifonagna aminareo zegny. Tanàna vitanareo tsaraikaraika any zegny. Fa natoa io tologno io bascule satria nisy liony zanakanay tagny rabe de zegny mahatonga zay ampody aminareo eto de atao mazava tsara amin'ny teny gasy izy baka azoaotsika ono sy ahaizantsika izy fa hoe liony zanakanay, liony tanànanay, io tsy liona sangatry ny volagna raha de ny lela liona fandroaka na ninonina liona koke hoe ambelambelany karaha io. Fa zay de mila tandrignesagna fo agnatin'izay. Azao mazahay io. Zahay io isany ambaratsika teo igny. Zegny zahay jiaby monigny amin'io tanàna io. Zay jiaby monigny agny. Tsy hoe ke zay boka agny fo. Fa zay olo jiaby monigny amin'io tanàna io natao hoe zahay. Zegny aloha raha mazava zegny. Dekan'izegny zegny agnatin'izegny aminay ino ma raha misy amizao io? Raha misy amizao io zegny itohiziko amile koragna anao zegny fo. Hoe mandeha maly magnano ny asany reto co-président reto, miezaka ro magnano tokotro ataondreo, fa misy koa io assemblée-tsika io. Satria manko le raha misy ane zao hoe le politiky mipody amin'ny raha mahazatra izy fo. Izy ka olo magnano raha mahazatra izy.
Ny raisindreo zegny le raha fotony reto ranamana reto maramila reto maramila reo ary koa zegny agnatin'le consensus hoe reo tsy ils ont pas intérêt hoe andeha accaparer pouvoir zay raha natsara le reto olo amin'ny kapisaty reto ils sont pas là pour accaparer le pouvoir fa ireo mbola nagnamia ino izy ty ouverture nivolagna mihitsy ny président araisinareo daholo ny olo izy na jusqu'à courant en tant ministre azy fa le olo politicien mpagnano politique le olo fa magnano asa politique zay automatisme andreo nipody dia commence zay ni dépasser andreo amin'ny reto olo mitariky reto le amin'ny mécanisme politique atsika mivolagna amin'ny assemblée nationale io zegny problème n'olo eto problème tsika zao io de problème areo maventy problème vonalohany problème ny jirama ary io no miteraka le ataontsika hoe étincelle na pitikafo natonga zegny raha ty le fitsanganandreo jeune abo sy namany na tamin'ny jirama fa kanefa ndraiky agnatin'izegny efa nisy raha narary fotô fa olo tsy afaka mivolagna satria tsy agnamezagna tsinyrô zegny azo volana saky nanona agnaran'ny raha vatomanga zegny a Madagascar tamin'ny fotoagnan'andrany azo volana masaky manona agnaran'ny PM Itsay Christian zegny tamin'ny fotoagnan'andrany azo masaky manona agnaran'ny rajoelagna amin'ny rabe zay fotony gadragadregna daholo ny olo zay sinamasinamany tsy hoe olombelogno tao rô olo verijery tsy nahazony raha le gasy nipetraka atao fa hoe noho ny roa agnatin'izay tery zegny de navokoa zegny ary soragna jiaby le namagna taty amin'ny andafy afaka mirelayer mivolagna hoe non tsy raha andraiky navy rô zegny aby ty mivolagna hoe eto kosa limite de lasa de ravagna zegny ro lebo le mousquetaire no roso fa le tagnatagnan'ny mousquetaire aby ty mbola feno rô ary mbola magnabebe rô magnano rô mbola ozaozao mbola misy nge zao hoe amin'ny université nantsiranagna io olo mivolagna amile mpianatra reto hoe eto zay mahita anareo rô zandra aby ty fa apahitana eny rô nagnano tegna dosodosy zay mbola azika ekegna ve zegny hoe ireto zandra aby reto nagnano rabe nitologno sy ny namany de vo rô mitaky ny ratakindreo mbola misy ka andian'olo zay olo mitange de ndre izy aza tsy azoko mihitsy hoe mbola nagnino hitazomagna regny défaillant regny za de mbola mivolagna ary magnamafy eto ino tsy agnadosoagna ny président n'université nantsirana monsieur le brillant ino tsy agnadosoagna izy satria mbola navitany ho tanànany Diego io ministre d'enseignement supérieur miaraka amin'ny co-président nefa mirehitry may ny université ça ce qu'on appelle défaillance no zany anao koa fa tsy mety zegny mba matsapa-tegna anao agnatin'le izy rahalahy tsy hoe tsy fitiavako anao zegny rahalako anao ary tsy sandranareko anao agnatin'izay fa izy koa no matsapa-tegna fa hoe défaillant za tamin'ny raha nataoko de mivolagna fotsiny anao hoe allo aloha za sitrasitrany ary isorako kokoa raha nataony directeur général ny secret hoe avec sous pression izy nagnazy zegny hoe allo za hiala tozay miambigna doson'olo de mbola misy masaky magnano menace reto tsaiky reto hoe fa eto zay miambigna anareo fa eto zay mizanareo jolategna dozy sina ino loatra moa mbola olo karaha zegny mbola za tsy mivolagna izy nagnano zegny menace zegny fa misy raha zegny matoro tsy akabo mitaregny matoro tsy akabo mivolagna zay ato la mifagnaza la manaisa ino ato zoky amin'ny raha mandalo amin'ny raha ataony sinamana sy ny karaza mary misy problème to misy tsy aiky maty tary sy ny karazany sy ny namana raha jiaby zegny mivolagnina amitsika raha tsotra hoe atsika nagnano tolo igny misy parti nataotsika fa ny raha misy amizao zany de natao hoe recyclage na mpagnano politique zao zao mizaha hita kendriky ankoatran'le hoe mba nambotro andraiky mirabe le olo tegna fanetry be ny firenena apodiko ndray mandeha tsara raha volaniko mazava misy zegny natao hoe ny fanetry be ny firenena labandiny reto forongotron'olo reto foromotron'olo aby reto no navy mandeha hoe magnano zay raha jiaby sy ny namany sy ny karazany sy ny namany io dia misy amindray koa zegny ao mbola tsy maty manota agnatin'ny raha jiaby zegny ke noho zegny ino raha tokony ataotsika ry avako aby ino raha tokony ataotsika ny raha tokony ataotsika mbola magnampy le raha koragnany zokibe teo igny raha tokony ataotsika ho an'ny faritany ny antsiranana
faritany eto raha koragno. Ho an'ny faritany n'Antsirana misy région reo de Diana ndraiky Saba. Mivondrona atsika isaka district isaka tapitanana hoe ino ny raha tegna priorité tsika. Maro ny problème misy amitsika ikegna zegny fa problème tsika io tsy voavanianiany hoe ty problème fa agnatin'ny problème misy natao hoe priorité. Misy priorité fo izy ka olo magnaboaka priorité telo amin'ny ino izy ty fivondronana vily misy izy ohatra Alaroandapa ino priorité telo nareo anareo Sambava, anareo Antala, anareo Voemara, anareo Mbilobe, anareo Ambanja, Nosibe sy ny Diego sy ny namany de aleo atsika ikoragna amin'ny toerana raiky. Zany hoe ino mampamoramora ikoragna atsika izy asa mandeha Mbilobe olo jiaby mifanody samby mandefa délégation am'le secteur misy atsika agny hoe tino raha tegna mamparary zay ikoragna io boka io atsika andefa olo na hoe ametraka hoe solo-tegnan'olo andeha ikoragna izy amin'ny Roantananarivo mavinty hoe piza la raha marary aminay fa i raha marary aminay ty koa fa tsy dino ianareo i raha marary aminay ty koa ataonareo tsinitsino atsika tsisy andra mampadakora atsika tsisy andra mampadakora atsika fotony nagnino atsika zegny mbola agnatin'ny fahitagna raha mandalo zao zegny hoe zegny hoe misy zegny problème sasany important misy problème sasany azo iafiagna fomba hono moa no ivolagnina fa hoe magnano ny fanjakana fitondram-panjakana am'izao débloquer problème Antananarivo hoe magnano hoe misy moteur ny Jiramana amboary misy zegny hoe démarrer misy ny sy namany fa ny agny aminay ke ny agny aminay manino zay ty mazovy Bolongambato zay le fanontaniana apetraka boka zay amin'ny tany misy zay ma tsisy problème une semaine chaque firy semaine Diego tsara misy jiro mitabataba ny Jirama andraiky zay samedi zao manjary miankana agnatin'le raha fotony ny vahoaka tsy mahay raha maro fa Jirama fray andreo fotony Jirama mangala vola andreo Jirama nefa olona fa io tsy boka amin'ny ato fa boka mingaraiky ty gagny ingaraiky lekilekin-draha ty anareo karana amin'ny faritany amin'ny tany misy atsika agny amin'ny région Sava Diana anareo karana fotony anareo misy mitarainga hoe zay boka zao nanjary zay jiaby karana vao tontonona agnatiny azafady aminareo karana ino olo magnano tsy manjary aminareo dénoncer anareo tompony dénoncer anareo koa tsy anareo koa ty araka aminay vahoaka mila désolidariser ampodiko aminareo fotony anareo mahay teny bazaha il faut que vous êtes en train de désolidariser de votre compagnon, vos amis, je sais pas, une fille désolidariser. Alors, je comprends, vous êtes là, mampangalta, des azavet, tu vas pas namano. Alors, on kunzalai, misamnaro, mangano, mamur vale naroe, angatin magazinaro, qui ne vous naro vale. L'air en andant joie Sarah Zimbabwe, y'en a manga bocaizi. Si en prix de ganano istamzi, en prix 2-3 fois, azo vous la nek zeni. Azo vola ngeky zegny anareo karano izy anareo koa fa mavozy agnaranareo tontonognay ato tsotra fo oa zay de ambarako tsara mikoragna Joakim rahalahy mikoragna Zokbe izy agnatin'le herinandro mikoragna namagna marobe eto mikoragna fa zao fotsiny ambarany zay tsy naman'olo mpangalitra zay itovizany jiaby zay io misy koa différence na zay mikoragna fo hitanareo hoe misy tendance ty amin'ny raha karaha zegny tendance raiky ty amin'ny karaha ty fa raha hitambaranay de zavatra tsotra ny olo mangalitra io tsy namanay tsisy kelera koa zay eto ande hiaro olo mangalitra zegny araiky kelera koa zay eto hiaro olo tsy matomanota magnanognano raha fahoainy mampijaly ny vahoaka sy namany sy ny karazany sy namany ke hoe tso ande korokorana aminay eto hoe zay tsy d'accord amizegny tolérance zéro impunité zegny raha tokony petraka zegny regny volagnina aminareo jiaby agny ary aminatsika samy malagasy koa koa tianareo anareo tsy ataonay goma eto ivolagnina eto isanandra magnanaova raha manjary anao koa mahita fa hoe tsy manjary ataony namanao mila désolidariser anao agnatin'le izy anao mihitsy nanao tompony voa tsy mety raha nataony io namako na karany milina za izy na chinois milina za izy na vazaha milina za izy na tiako nino
fa io tanindrazana tsy Madagasikara jusqu'à Toliara igny fa nine boka igny am faritra tapina baritra i ary zahay ho sarotona aminany ary kila olo agnanovagna azafady zegny heto hoe rasiste ro tsy tia olo zegny hoe sy namany quelle heure zay tsy tia olo mamany zanako zao io ne borzany kirako fomba hono vilagnana fa za tsy tia olo tsy tia ro borzana bo ohatra zay le terme ivilagnana atsika izy borzany zay fa vilagnana ko fa olo malemy fagneva aminay fa borzana idagnarany zay fa tsy mbe magnava keky nasianaka io raha tena vilagnana anatiny zegny ho atsika jiaby amin'ny faritany antsiranina atsika tsy hetsika nataony sasany fa ro mety magnaraka raha nde ataotsika koa ny Tamatavy zao fa nagnano ro nomoaly tsara raha nataondreo député-ndreo jiaby namory ny vahoaka ny tandreny tsara raha nataondreo Tamatavy nagnano igny fa ny atsika ny antsiranana tompoko atsika isaka ny farity misy atsika agny mila mivory atsika mitondra le tegna marary amitsika tegna hoe ty zalahy tsy maintsy mila tadiavagna solution tout de suite satria marariny aminay loatra de iregny raha jiaby zegny no andesika hitambaragna ataotsika hitondrasagna io feo io fa raha vo io tsy vova atsika fa mipody amy lalabe dagnarany io tsisy zay mipody amy lalabe amy tany misy zehe agny karaha ataotsika nandavagna rajoelina ta De Gaulle nagnanovagna filaharagny sy netatana mandritra ny De Gaulle latra ambarako atsika tsao atsika azona Alzheimer tsao atsika tsy mahazony raha De Gaulle efa natra député amin'ny assemblée abo mbola mimaly voainy 13 mai Antananarivo tsara hetsika zegny De Gaulle fa milanja faty magnaraka tanàna tanana député na Antananarivo mivolagna hoe voainy 13 mai baka arignesanao président ro tamin'ny andran'ny rajoelina hoe indra marara amin'ny vahoaka aza la député zala zanaka nefa matay zay migoma nagnanaovako goma nagnamoronako goma mihitsy tamizegny hoe ty goma ataotsika anareo zay magnasa izy za fa ty goma ataotsika zay fa magnambara hoe inona mararane député Tananarivo mbola mivola voainy 13 mai mba enonao asa izy tany i Madagasikara ty de hijanona amity Tananarivo ty fo zay tompoko tsy d'accord zay hetsagna eky zegny tsara raha mazava na tianareo na tsy tianareo zay tsisy hara mampadakôry zay amy tanànany Madagasikara io ke hoe tsy considérena isaka région isaka faritry isaka ny rabe sy ny namany sy ny nama amy raha marary anazy tsara raha mazava zegny tsy midika fizarazarana fotony anareo misy mavoza amizay boka ireo io boka tiagnany zarazara ireo io zegny hoe sy ny namany zay ty nampiadra-jaza koa maro amy zanakanay ao mianatra mahera maro aminay ao mbo afaka magnano raha maro aminay ao tsy magnatiny kolokolo maro aminay ao mavita mitantagna raha jiaby anindro nareo zao misekreny izy koa olo tindrenareo misekreny olo tsy fata-piaviagna boka aminay ao zay mbola fa tsy d'accord foko amizay dika no atsika tsy mila mifankadala eky a partir an'izao atsika tsy mila mifankadala fa atsika mila fifagnajagna anao ajaiko za ajainao ajaiko anao amy raha hainao ajainao koa za amy raha haiko ajainao za amy tanaviako ajaiko anao amy tanavianao fa atsika koa mbola agnatin'ny resaka hoe tsy magnino fa anareo io baka zegny hoe seconde zone zegny hoe aty ary magnino sy nama amezagna toaka amezagna katy amezagna zegny hoe taloha zegny taloha zegny fa zahay zao mivolagna satria nagnano zay lourdre perte io tanànanay io misy zanakanay naty tagnatin'ny raha zegny ke zegny mahatonga zay ho sarotana amizay ke dikan'zegny amin'ny atsika jiaby amy mahagasy atsika amy piretany raha zegny atsika oka atsika ifagnaja fotony za sokeny nomoaly afaka nomoaly nahita naregny ro vehivavy mpiarony zony vehivavy tamin'ny asa vadininga mera taloha vazaha igny samborigny madame Claudia Tchitouaina mais ça m'a beaucoup choqué parce que ndao zokna ouais non zay boka nimbariko teo hoe za degré taminazy igny ninazy mampinono fa nitsika tamy prison to ino nagnanaova izy tamy prison to nindro ne nagnodikodigny volam-bahoaka
55 milliards knapsy fa rana bavnini ino marana nataony niady zony vahoaka izy niady fanagnam-bahoaka izy nivonendro en prison fa niany nareo natao enquête mbola vo enquête vo asa atao zay fa mampinoany zazakely ha atsika jiaby samy misy zanaka fa mararin'olo zahava koa izy volagniny zandry faby teo ni atsika malagasy araiky fa azo atao fagnavakavagna samboriko volagnanao teo faby hoe tatamatavy nomaly be zany ena agnaraka zigny zany za zigny dès le début jusqu'à fara za ravoravo hoe mba misy côté mavita magnano raha izy koa tsika province sasandreo nagnano raha nataony tamatavy no moaly igny atsika mahita solution fo misy solution fo fitondragna fa ny magagany atsika vahoaka ny tolona 25 septembre igny ndraiky le 14 octobre ino raha misy atsika vahoaka ny namono voay iro ndraiky iravaka nifiny rojo navy eo tsisy raha ataondreo ino le problème zava est-ce que ronita solution baziny toliara rangona vendreo io tsisy mikoragna baziny toliara tsisy mikoragna kabarony périphérique tsisy mikoragna problème jirama io tsisy contraire ara syndicat président syndicat jirama mitaky raha mary samboriny nampidirigna prison atsika zao impody karaha taloha koa atsika jiaby fanahy taloha président syndicat fisarima ny samboriny tamregny président syndicat ny ino reto mpiasan'ny l'hôpital reto ny samboriny gadregny tamin'igny atsika zao koa impody amy raha karaha regny non ny olo agnanaovantsika audity ny olo nandoto taloha teo izy ndray mampinono izy ndray misy nino ampidira ao izy zanany koa ny mety andesiny ao koa fa lera minono ao zanany boky litsy andesiny mody zegny ane mampisofa amle raha nindro zegny mila ndrofo fa atsika koty zala mifoaza atsika mifoaza io tsisy hoe ke atsika mitaky raha karaha zegny fagnavakavagna non izy nambarany zandry fabra teo ino foko ty hitanao aminay ady amy province ny Diego foko jiaby roapolo managnamby hitanao amy province ny Diego hitanao amy province ny Majunga hitanao amy province ny Toliara Tamatavy Fianarantsoa même Tananarivo capitale ino raha vozonareo amizegny zava raha mandalo Diego izy volagniny zandry fabra zegny mbola olo fa tsy nilegna tagnatin'ny université mbola igny koa tanagna amin'ny université ma tsisy olo hafa mahatana université io ma tsisy olo hafa mahavita mitondra université fa mila io igny io koa mipody koa on est fatigué kajo zay empaka zay izay tsy questionne hoe tsy fitiavagna olo fa maro olo mahera mavita mitondra université ny Diego zalahy maro olo mahera mavita mitondra secrène mavita mitondra pêche au froid io même rotompony io lavanimba hitatsika nisy lohan'igny fa maro raha mila amboary io karaha zay Majunga Toliara Tamatavy fa tsy eo nareo magnano mihodikodigny karaha domy tsy haiko monopoly tsy haiko basy eky zay zala basy atsika nitaky fagnovagna ampandroso atsika ndraiky nagnalombolomboly nataony TGV sy ny forongony amin'ny assemblée ao ane tsy asitriko anao mofra mbola ro TGV io micommande mandidy manapaka amin'ny assemblée ao recyclage di TGV raha Vatomanga ary dira Vatomanga TGV mbola ro jiaby amin'ny assemblée ao io tokony ravagnina hitanao zokinaka raha magagaza amin'ny assemblée ty assemblée nationale zay mpisolombavambahoaka anareo député jiaby marigny le ny zoko be ty mba misy fanontaniana apetrako aminareo mivantana quel que soit nareo amin'ny député na indépendant na agnatin'ny antoko politique
olo jiaby mahay azovy fototry ny problemony jirama a Madagasikara. Ino ma problème nareo député le solombavambahoakanay ty? Tsy kahianareo ro agnarandreo karany voatonotogno ampandehanareo agnivon'ny Assemblée nationale. Voilà. Kahianareo ro agnotanianareo agnatin'ny commission d'enquête karan'zegny hoe agnaranareo reto miverimberina amty tanànan'ny Madagasikara ty mahakasiky jirama. Ino marigny ma raha ataonareo agnatin'ny jirama ty? De mba volagna aminay le solombavambahoaka. Fotony anareo tsy afaka hivolagna amin'ny vahoaka jiaby izy kafa aboka eo zay mikoragna amin'ny vahoakanay agny. Fotony zay samby zay manjary miady. Zay samby zay manjary mifamono. Fotony zay mahay jirama mangala volanay nefa jiro tsy tapoka. Nefa jirama mivolagna fa tsy boka aminay fa boka amin'ny lekilekindraha montroka ty. Baka tsy agnabian'ny vahoaka rontry nde agnoro fanagnana anareo. Kahianareo assemblée, anareo député zegny, anareo jiaby magnano député io. Kahianareo amin'ny parlement ao hoe zay mikaiky agnarana reto olo reto fotony amin'ny resaka jirama Madagasikara de voatonotogno eto agnaranareo olo. Ka tongava aminay eto anareo magnazava aminay en détail hoe ino mandra de vao koa kahiana ny jirama ny solotegnan'ny mpiasa ny jirama zay magnazava koa. De io tsika mandravona izy la. Itsy agnanovagna zegny. Lundi va vita magnano zegny. Niany samedi vendredi, non samedi, amaray dimanche. Alfasa zegny, lundi kahiero. Ro Tananarivony. Atsika Diegone mon frère. Andraso zabo nampody amin'ny député reto. Fotony ro baka magnano geste zao. Atsika nampody amin'ny ino rabe, atsika tsy nivoagna ny constitution, atsika zao tsy nahazo ny sanction, atsika tsy magnasana masiny namany. Oh! Marigny zegny, ko zegny tianareo. Fa raha important, anareo magnano tiatia vahoaka io, anareo magnano sombavambahoaka io, anareo magnano marikitry vahoaka io. Ino tsy kahianareo agnarandreo olo voatonotogno mikasiky jirama io amin'ny Assemblée nationale ao. Ino ny problème tsy kahianareo? Tsy nanandreo frère. Voilà, satria reo mandeha magnarabosy amindreo, reo magnano miao amindreo. Kezy atsika fapadala eto. Manjary tsy mahazo fifindady reo agny baka. Bien sûr. Fotony ro zao koa agnamboamboatra tragnondreo i mety mangalangala atanao za ko nzala mezamezanao sakany ciment olagna agnamboamboarako tragnonaka fa za après 3 mois za megnefa izy raha karakara zay fo boka zone atsika fokadala eto atsika zala province ny Diego nisy 13 députés ino asandreo 13 ro za ko tsara nisy nareo feondreo 13 aby hoe lera nagnano fety agnano ambiance itsinjaka baly amono agnomby ampina olo zay ndraiky raha ataondreo ny raha magagaza nataony taloha fo hitanao raha magagaza zao ko nakara reky fo raha magagaza antsika gasy atsika ty ve mindrana ny tandrazana atsika ty zay le question tiako apetrako aminareo député aby reo anareo le migeste hoe zay député atsika ty ve mindrana amin'io Madagasikara io. Misy olo Madagasikara ao mety gasy zo mirana atsika mety olo zo jirantsika hoe mety hoe kidadieny génération ro mipetraka amin'ny tanànatsika io fa efa atsika koa zegny mety olo voavinomo alafoko nomaly zo anareo mivolagna anareo solombavambahoakanay anareo magnano mivolagna hoe marikitry vahoaka mahera marary zay zay raha volagnanareo zay marikitry vahoaka. Atsika ty ma zay lerany fa misy faty fo hoe mila tomobily député mila zegny hoe filagnanareo io azafady fa fatinay indesiny onjononay batibaty zay skoty aminay skoty koa fa maty zay tsy mila tomobily zay tompony milanja fatiny namanay dikan'izay zay tsy mila député hoe andeha hitondra tomobily agnameza tomobily ilanja fatiny avanay zay tsy ilainay anareo zegny zay mbola vitanay magnatikiza amin'ny tany ilivegnany avanay fa nirangatany aminareo député raha tsotra misy agnarana an'olo voatonotogna amin'ny resaka jirama io ao karany olo aby zegny ino tsy kahianareo olo aby zegny amin'ny assemblée ao toko ya ino tsy kahianareo anontanianareo amin'ny agnarany vahoaka malagasy hoe zay vahoaka malagasy zay solotegnanareo dia ametraka fanontaniana aminareo ino marigny raha ataonareo agnatin'ny jirama ty ato mahatonga zokary fotony raha koragniny syndicat jirama reto raha koragnindreo raha volagninareo mba tena regny koa misy afatsika mandaminy zo nitsy atao zegny anareo zay magnaraha karaha io zalahy fa atsika tsy lamy hitanao baka anao miza
anao mizaha aminaka personnellement rô fa tsy solombavambahoaka fa rô fa solombavan-karany matoa tsy masaky magnano le action aminaka na rô solombavany karany député-ny karany fa tsy député-ny Madagasikara zava baka atsika mikoragna jirama lekilaiky sy ny namany reto anao zao mizaha produit locaux jiaby fa karany prix tsy mijotso prix paningendo or rô mipetraka amitsika eto rô mivelogno amitsika io ino amizay aminaka ravagna io député io assemblée nationale io ravagna io zala io ravagna io tsy raha ilagna rô ingabo ravagna daholo io irozy io ne problème ndrozy io misy amin'ny assemblée io volaniko hoe mbola détailleko amy semaine ry problème amin'ny assemblée ao rô malegny agnano province autonome io rô malegny agnano io état fédéral io asa la mba eritreretra baka mon frère diego misy préfet diego misy maire apetraka atsika état fédéral na hoe province autonome dikan'izay mipetraka chef de province agnatin'ny lalàgnany chef de province agnatin'ny constitution fa gouverneur io tsy agnatin'ny constitution pourquoi tsy apetraka nareo le chef de province fa nareo mila nareo agnapody gouverneur ino fo asan'ny préfet ino asan'ny maire ino asan'ny chef de province ko andeha agnapetraka izy ora nareo mila agnapetraka gouverneur tsy hitako ny asan'ny gouverneur andeha andany volam-bahoaka pour rien za aloha zokinaka détailleko raha zay semaine agnambo mon frère za signy zokinaka raha tiako ampody amin'ny atsika amin'ny faritany Antsiranana oui amin'ny faritany Antsiranana atsika zegny mizava moyen atsika ifandamigny agnatin'izegny ary organisena zegny mandritra semaine avy ry hoe ahafahantsika jiaby isika mivily sy ny namany mitondra ny raha priorité tsika mba ahafahantsika miaraka ajantsika jiaby mifampikoragna mitondra feon'ny faritany Antsiranana dikan'izegny adso agnatin'ny menimeny koa hoe misy vola eto tsisy resaka politika atoko politika na ninona zay mikoragna eto tsary nagnano politika natay ndraiky tamin'ny fiainagnane zay ty tamin'ny tany coin misy zay tany sasany mety misy olo tagnatin'ny laboly ny tegnako manokana resaka katolika no ahezan'olo za koa tandafy teto fa tsy hoe resaka politika mondroka zay fa ka ndraiky nagnano zay atsika koa zay mila io tsisy raha azo mora tsisy raha azo mandrimandry mifipipo foana mahazo raha dika zay magnanaova effort atsika mba agnatin'le organisation mety ho avy amin'ny semaine ry hoe mba ino andaminatsika izy ho tonga amin'ny toerana atsika tsy miambigny assise nationale zay andanindreo vola agnano zay rô tsara tsy magnano zay rô tsisy problème fa atsika fagnanontsika ambaratsika hoe ino ny raha tadiavintsika amin'ny tanindrazagna atsika tanindrazagna atsika io tompoko tanindrazagna atsika io namezany Zagnahary atsika io tsy nandeha hoe niadivantsika tamin'olo tagny ary maro olo mandeha mivelogna amitsika agny zay resitsika tsara mifanerasera amitsika miavagna amitsika avatsika io le atsika fa izy koa zegny ireo fa tsy hitandregny ireo fa tsy hagnazo ono sy ny namany dia anjaratsika tompony mangala responsabilité tsika dikan'izay niany mandeha mary ambesagna ny gouvernement 2 mois 3 mois tsy haiko 4 mois ny fandaminana sy namany fa kare tompoko zay aza ataonareo hoe mira fandroaka ke zay io tsy mahazo ny raha aza atao karaha zegny zay tompoko mba ajefo zay io na zay io mety tsy memy courant mety zegny hoe zay io na mety job makoa la makoa ajenareo zay tompoko mangataka fagnajagna zay fotony nagnino zay mba nikilolo ban tompoko mba mara aminay ao koa zanakanay ao avanay ao mahena ino raha mahazo zay ao tokony ampandroso tanànanay agnanovagna azafady zegny tompoko agnanovagna azafady tanàgna vitanareo jiaby Antananarivo agny zay io tsy olo verijery zay io tsy olo adala zay io tsy olo mikapokapoko fa zay matoa zay mivolo zegny raha marara amy tanàna misy zay ke oka tsika tompoko ifagnaja oka tsika ifampitandregny oka tsika ifagnampy fa atsika koa tsy hidika amizay tompoko eto atsika mifampitana nakaeranio ok bon ben mazava amitsika jiaby zegny io bonsoir anazy io volaniko hoe ampodiko volagna anakahy tamy voalohany atsika
mitambara globe araiky, bloc araiky, bloc araiky, sava diana. Atsika koa ny mizaha sava diana zegny, province fana voalohany manakaregna ny province ny Diego ino raha tsisy amitsika varatra agny. Diana zavanao tsika misy raha, misy volamena, atsika misy ranomasy, anao mizaha sava, misy lavany capitale mondiale, atsika managna vary andapa, managna atsika io sovanio io. Mbola nino raha ampiasatsika ino? 3.2 volanko député mitsika, tsisy député raiky masaky mivolagna koa ny amin'ny assemblée. Tsy hitako raha ilagnanareo. Solombavany karany, oui, fa nareo tsy solombava mba ohaky miala tsigny, manomboky zegny kaiko anareo zio, député ny karany, zegny raha misy. Ke, anjaratsika jiaby mandiniky, trafokena nagnomby mahery zegny, natompony aminareo, natompoko amitsika jiaby, natompony aminareo jiaby, atsika mandinia. Magnanova, karaha nataony Tamatavy Moaly, ny voly, ny kondoa, ny fampitandregny ny région, ny district agnatin'ny province ny Tamatavy. Namboarindreo zegny, ro nandeha délégation par district. Exactement. Atsika sava ndraiky diana mangala place atsika, tsy haiko na Ambariopé na Sambrano na Antala na Voemary na Diego, tsika mivory. Ambilbe mety ataotsika izy io centre io Carrefour. Voilà, ouais. Voilà, tout à fait. Io boka croisement commercial boka Ambilbe. Boka Antignana io boka Andefa. Mijotsoa nareo baka Diego délégation nareo, mijotsoa Manonga nareo baka Ambariopé, miboa nareo baka Sava. Ambilbe io croisement économique. Io atsika magnano fivoriagna. Atsika mila mivory atsika jiaby. Voilà. Globalisé tsika le raha bloc araiky, atsika amizay manendry bon délégation ny Ambariopé, Sambava, ty ary losa atsika Manonga Tananarivo, ndesitsika agny igny, atsika mizaha président, azakadalendreo ke hoe ministre, premier ministre, non, atsika tsy mila ro io fa hita mibaribary fa raha ataondreo tsy anjary. Président direct zavatsika. Na tsika mizaha ro regny co-président efatra amy raha regny. Atsika zegny raha mila mataotsika zao io, atsika mombagna amizegny, ary angavigna atsika diaspora. Diaspora teraka amin'ny faritany na io faritany miavaritra, io faritany Antsiranana. Ho atsika jiaby aty andafy. Angentina atsika ro agny. Hoe mitongava ro izavatsika toerana Ambilbe ao, afahany délégation boka Antignana, Sava, ny délégation boka Diana, ny Diego magnantogno atsika mila mivory agnaboaka volagna raiky. Agnaboaka hoe tiny raha marary aminay eto niany, tiny raha takinay eto niany. Dikan'izegny ho atsika diaspora, ho tsy maintsy agnano tatibitsy kely atsika amizay fotony atsika ny fahasahiranana misy amindreo avatsika agny. Ke eto atsika azafaly mizaha l'élève ty koa hoe magnaraka zegny magnaraka anareo fo zegny tianay raha ataonareo io fa hitanareo zay eto zay mila moyen koa atsika. Dikan'izay mandatsa ohatra ho avy raha zegny omanigny raha zegny amin'ny semaine io hoe mba mety misy hoe 2 euros, 5 euros, 10 euros, peu importe mba afatsika miorganiser zegny fotony ro avatsika bo mila avy ao atsika mitondra koragna raiky mipetraka mandeha amreto agny Tananarivo fa atsika tsy agneka kadalegna. Atsika tsy agneka kadalegna amin'ny tanàna misy atsika. Fotony nagnino ampotoko ndray mandeha. Zay tompoko tsy rasisty. Zay mety regnareo volagna maresaka. Maresaresaka io fotony nagnino zay boka avaratra agny volagna maresaka raha tsara hainareo misy varatraza misy tsiko. Zay koa volagna mora tsy regniny namanery. Zay mahatonga olo koa boka avaratra koa fa mikoragna maresaka satria mila miafatrafitra satria misy tsiko aminay agny. Io le varatraza. Zay mahatonga zay koa fa mivolagna amboantany. Karaha olo masiaka igny zay tsy masiaka, zay tsy romotro. Fa io le fomba io le culture anay io karaha io ataony mikoragna. Karaha sasany mivolagna dada manahoana anao hoe samby olo amy culture anay narajaigna izy amizay. Fa zay koa mivolagna amy tany misy zay agny. Zay mivolagna amboantagnana, zay mivolagna marina gn'ino mahisa, zay tsy masiaka. Fa zay midefendre idéné. Ke ny idéné de tsotra ho an'ny faritany Antsiranana, ho an'ny olombelogno jiaby mipetraka amin'ny tanàna io,
zay mi défendre intérêt. Zegny tia zegny namane. Zegny tsy tia zegny zay tsy d'accord aminany. Ary ho fahavalone izy. Zay efa kajo fananana ny tanananay ramasegna zay courager les bras midagnaka. Nino nandravanana trangolo ambiny be tary amin'ny olo tsy nagnino. Fa noho ty raperablety amin'ny raha jiaby nataony nagnano déviation ndraiky rongana tragnon'olo jusqu'à jour olo abo ndre tsy haiko karakory ny afarandreo mavia nareo regny délégation regny fa tsy maintsy angatatsika indemnisation koa nareo amin'ny tragnonareo anareo hoe tsy sanangata atsika aza magnekeky zalahy aza mety atsika amin'ny andrazony any zao ke hoe atsika danaka be danaka sona hoe tsy magnino fa izobaka zegny hoe zegny io tsy zobaka zegny hoe zegny raha koa fa mitanana atsika hagny anao koa miveno agnatin'ny tanana misy atsika hagny anao tompy na antomoro anao na antandroy anao na be tsy misaraka anao na nino anao koa fa miveno amin'ny tanana varitra dikan'izay anao tompy mila sarotina anao amin'ny tananao zegny foratetiabine ataonareo rasiste am'zegny zay tsy direne zegny nakafambarako sana zegny volagna zegny rasiste am'zay zay tsy mijery namagna jobaka to nilanidriky nampidiriko izy fa tsy haiko asa toetrandra ty donc mampirabeso fa nampidiriko Reno le mofra, le volagna mila mipetraka armary. Zay nataonareo rasiste. Marina nareo nakatao confusion fo. Marina nareo zo mahita levy ty. Marina nareo mety vola la olo fabra izy la rasiste. Tsy jirene zegny ton. Tsy jirene nataonareo rasiste zay. Fa izy koa raha mampandroso tananane. Io tonefa. Hitanao le vahoaka teo boka excuse-ndreo hoe gadrendreo tamy fitondrana ny TGV. Gagazo e zay tsy masaky mivolagna. Bon. Anareo zio fa mahazo mivolagna. Zio fa tsisy olo tapena ambava. Magnino anareo tsy mivolagna? Nagnino anareo tsy mitretre? Mivolagna fa za miambigny zandro Joakim na zandro laba na Zokibe ivolagna. Zay ne mavita mivolagna, zay mavita magnano. Fa io koa tsika jiaby niaraka wawawawa io. Avy amin'ny sofiny lasa atsika ton. Atsika fa lasa zao io. Atsika lasa midéfendre intérêt ny tanàna biatsika, tanàna ivelomatsika. Tsy hoe mila hoe tsy hoe antakaragna sakalava be tsy haiko nino. Zegny olo mipetraka amin'ny faritanina ny siranagna io agny mitsangana fa io nitsika. Atsika tsy d'accord am'izay raha jiaby mandrabe sy ny namany zegny. Mitsangana atsika zala. Ino mitsanganaovantsika zegny? Zegny fo nakarakoragny fa izy koa misy olo vola anareo rasiste zay tsy mijery zegny. Tsy jirenay zegny. Nataonareo rasiste tsy mampiova ny fiaignanay aby zegny. Tsy jirenay natana hely zegny. Zay koa rasiste anareo rasineto. Io boka hitanao olo bady tsisy raisonnement boka magnano zegny. Nono tsisy raisonnement. Anareo rasiste ianao koa bon za volagna ianao koa zay tsy voateky ty volagna fa bourzaly ty volagna zegny edy attention edy nino mila tandremagna anareo koa mivolagna zay miaro no moala ambarako anareo tamin'ireo tamatavo nisy ngiana angala fitenenana zay nambarany ngia io tsy d'accord misy ke directeur ny raha mavita tamatavy eto olo boka Diego ande to izy nambarana olo zana ngar bravo zana ta vidéo ita no moala mariny nobla mariny za mba internet baka commandant Samboul baka tany tsisy ranomasy. Non, ma imagine nareo koa raha karaha zegny. Zay tsy haiko fa zay ataontsika fa tsika hainy. Secret, karaha toa secret nene resaka ranomasy, resaka navaly. Olo andretoanareo io nde milimogno tsy heny, nde mitondra samby nomination secret ton. Atsika yambi nomination secret no. Eh oui, justement baka. Nomination secret no. Mitandrema nareo agnatin'ny gouvernement ty amin'any. Ouais, ça fa volagna zegny. Fa zay attends. Apoka io resaka lavany ampidiana samba agny io maison de lavany nataonareo Tananarivo io. Ino lavany misy Tananarivo nino? Non. Atsika ne mety hitanareo ne raha ataon'olo aby ty tsy hoe le fitondrana zao antsika zegny fitondrana zao ne miasa loha fa hoe le système misy lavany zana aminareo antignana agny olo micommande lavany olo nde sorany vodiny lavany izy vo tsara hitany azoko na ndeha gneky zegny niany
Azovy. Non. Tsy d'accord amizay franchement. Ataonareo rasiste zay tsisy problème atsika amizay ton ataova rasiste hoe rô lobo rasiste mais tsy izy koa baka atsika koa baka rasiste ton fa hela rô nabombontsika tamitsika tary fa tsika tsara nisy tendance agnano raha zegny karaha ataotsika zao karaha ataotsika en France na à la Réunion mandalo là à la Réunion na hoe en France atsika jiaby miaraka mitsanga amin'ny français française bien sûr atsika afa parmi une fois anao koa fa nagnefa un pot en place pitranao na ia ça veut dire anao population tanàna igny baka voana itanao renao ton renao le tegna retoloty magnamboatsika ne jusqu'à agnarany renao jusqu'à agnarany tanànatsika moa le voandro antsirana lasa antsirana ankify lasa ankify zalahy dadilahy nenananao agnarany tanànanay ma verijery amindrô raha io zay za to karaha le académicien malagasy misy ndrô problème amin-draha io izy io zegny tanao tsy fagnamezana considération atsika ampodiko aminareo avako aby anareo maro mahay za hita en français surtout amin'ny aumônerie catholique nareo position fa nakarambariko aminareo raha tsotra fo mba afatsika ifandamina mba afatsika ifagnaja mba afatsika ifampikoragna zay tsy bady plus que anareo hata zay io mba nandeha ligôly mba mahay hoe 1 plus 1 égale 2 zay mba afaka micomprendre fa zay amizakane amy tanànanay zay tsy nangatanay akory fa namezan-dragnahary zay ajenareo zay tompoko zegny tanàna vitanareo zegny ajenareo zay amizakane baka fanay magnajanareo koa mizakanareo resaka ranomasy zala atsika mila mandeha Tananarivo mangataka autorisation de pêche ranomasy amitsika ry ranomasy magnodidiny Madagasikara grave ton grave ane problème lanko aminao zegny problème mampalahelo za ambarako anao ty histoire privé ty tanosy be za tamin'ny mois de mars amin'ny fasiny quartier misy zay misy madamo hôtel tsy tononoko agnarany ro magnano hôtel maventy zegny de c'est un peu compliqué zegny raha hitanao koa le fagnanaovan'olo sadasada ro jiramantegna agnano poto zala agnivolo lalagna idiry agnatin'ny lakorontsika ao zegny nananganan'le poto mijaly an'izay zegny anao koa boka amy tomobily zegny hiditsika agnatin'ny lakoro fotony le ely zegny le position agnanaovanao le manœuvre zegny de izy koa fa karaha igny zegny devant elen'izao zegny misy le jirany le ioedy le jirany misy le jirany zay rô misy lalanao zay ke fataoko zegny za koa fa hiditsika agnatin'ny lakoronay ao zegny za miditsy somary karaha ndeha hiditsika agnatin'le lakoron'le jirany de vao aminay marche arrière zegny moramora aminakay miditsika agnatin'ny lakoro koa azon'le poteau manakina lalana nagnano zo za ambarako anao zokinaka 2-3 jours 4e jour za ndeha apidiko tomobile magnano raha io navy la olo gardien le jirany ty nivolagna taminaka hoe aza la pata ho izy rena boka olo amitsika mikaiky olo pata avinena olo tsy raha aza la volany deba volany fa patronné volany tsy d'accord anao magnano manœuvre agnatin'ny lakoronay ty ato bon volanao na ino ma zo volanao izy tsy d'accord fitanao volany misy caméra io hitany à chaque fois ndraiky izy namotany azo ma volany tomobilin'olo magnano manœuvre mirabe nazavako taminany volany hoe ireo mipetraka jirantsika ambadika ry fa noho azon'ny problème le situation le toerana zay tsy sahirana zegny izy magnapo tomobilinanao d'accord za aminay naregny zegny za tsy nikoragna raha maro hoe io tanànanany io tragnonany rabenany ok volanako io l'essence moa jirana aminay avaratra agny tantaraiko aminareo raha zegny baka haizantsika hoe karakory fahaizanay olo avaratra mandeha olo koa fa karaha igny zegny bon à partir n'izao ty volanako za koa fa agnapetraka tomobile agnatin'ny lakoro ato mbola mila mandeha loloa agny za zay mihitsy za mitoriny magnano marche arrière presque 20-30 mètres zay vo tafiditra de igny zay mandeha amizay zegny le gardien akany amitany na igny manao volany deba mandeha lavitra zay magnano manœuvre zany volagna taminany izy koa volanako tsy mbo andro olo amin'ny am'fasitsika io jirany io za magnano le marche arrière fo raha ataoko amizay zany tomobile igny hidiko somary karaha hidika agnatin'ny lakorondreo agny
dia zany hoe masareza miboaka agnatin'ny lakoronao mampamora haza la deba volainy ireo olona bokony mantsaka rano amintsika eto e fotony agnatin'ny lakoronao misy vovo misy raha jiaby nagnino oza ireo olona mifahasoa mantsaka rano amin'ny vovotsika ato haza la zany oza zegny ok tsy problème tanda raiky amin'izay zegny za sahirana magnano manevre igny navy i madamo ty mihitsy zegny bloqué izy nahiditra agnatin'ny lakorona fotony le tanaka magnano marsarera gauche à droite izy zany na voneko tomobily zany agnantony izy madamo volao raha regniko za volako tsy mipetraka eto fa za zao vao maregny fa hoe anao io anie kay mangala rano agnatin'ny lakorona ka nefa za magnano marsarera agnatin'ny lakoronao tsy mety madamo boka ia madamo boka Tananarivo manambady vazaha izy borzany izy boka Tananarivo manambady vazaha ary pila agnatin'ny rano ataony la plage devana anao nataony béton eto atsika mikoragna madamo fa misy jotsoagna Anosy-Berry io tsy maintsy dégagenao amboarinao la plage nataonao béton io enao zegny ambara olona regny zany zay fa zay tsy d'accord amin'iny fa maro feky magnano karaha io mba Rio-Berry zay tsisy maire pourquoi zay tsisy député ry place nanjary propriété privée za tsary nahita za ty mba nandeha aminareo Côte d'Azur agny mba nandeha Monaco fa za tsary nahita ka Monaco nisy propriété privée ao à Nice nisy propriété privée plage tsary nisy même grand hôtel am côte regny en France ty ro tsary nanakagna olo ke anipetraka io les gardiens nipetraka io juste migarder les 16 ndraiky table à l'hôtel point barre fa koa ipetraka face non arrête faut arrêter ro tsy miaramegna amin'olo ton tsy mety tsy miaramegna amin'olo de vao zegny aminay vilagna fa zay sarotiny de vao zegny vilagna zay hoe raciste zay za koa nakaboka fambarako niany frère bientôt za ijotsonosy be za ipetraka table devant l'hôtel io magnaboaza io fa tsika fampitana maro raha mila amboaritsika an-tanàna io e maro ndre aia zay ndre aia koa fa sable plage io tsisy olo azonareo sakana maro olo tsy mahay miaigna maro olo tsy mahay miaigna amin'ny Ambaribe izy baka nambarany Zandry Joakim to atsika tary amle volagna jirany ya misy sira za tsy sira ela be ty misy mdoeto mandeha mbabany restaurant ngata sira mbako mandeha mbabany amba ao ngata dongolo saraiky fa rabe fa tsy zay zala ruba ibaka les coutumes ibaka les cultures rubatindro olo reto les cultures iny la volagna zany moaly marandregny tamile resaka culture hoe robatindro olo ty les cultures ary tanao zao be anao koa misy jotsoanao agny Ambaribe zegny on va faire l'assainissement on va nettoyer io faritaninantsy ranagna io diovo tsikarakaraika io justement ary zegny olo vovona agnatin' zegny miara-aminay za koa mijotso mon frère karaha nataoko nandeha ta Barcelone nandeha Saint-Sébastien nandeha ta Nice rabe regny alaiko vidéo raha jiaby zay hitako ay boko publieko hitatany hita pirenena atsika mila magnadio tanànatsika ary zegny zegny agnatin'le fivondronagna zao am'le hoe iny feotsika ao izy koa fa misy olona agnara tsy manjary amin'ny tanànatsika io na olo zanaka tanàna io na olo mpiaby na olo tsy haiko nino peu importe ikalifetsika izy koa fa olona agnano mahamay amin'ny tanàna amin'ny faritaninantsiranagna io tsy anagnatsika pitié na tana hely tolérance zéro alohany madame Fanny Rousseau magnegna izy atsika keliky magnegna izy vonalohany atsika keliky magnegna izy vonalohany fotony olo amorerantsika amin'ny tanànatsika atsika tsy miamby ireo Tananarivo agnano zegny atsika tompony magnano mety mivolagna amin'izay fanjakanany baroa boka anareo fanjakanany baroa karakory ma zay zay olo minana tsy minana tsy namany namany anareo metsy jalne nataonareo priorité anareo mesy anao mijalne azafady zala izy koa fa fesinareo responsabilité zay tompony angala responsabilité ny tany misy zay zala zay tsy olo bady zahavy boka ramena koa teteky tsy azo andehanagny non grave zala grave raha mandanan-tanàna atsika dia koa tsisy place koa tsy ramena io teteky ny ramena io tsy azo tsika farany
anao mahita ne etraketraka ataon'ireo to olo amitsika ao magnano hoe zay hoe il faut à Geoffreyville hitanao Geoffreyville ko hitanao Geoffreyville à Diego io Geoffreyville antany le olo akoatran'le olo magnano katy abo fa tsisy tany olo makoto hoe todora be fa karana ro karana boko fa sakaram diabo nisy antany nisy caserne militaire jiaby regny fa rosindreo jiaby nefa tany mpanjakana regny caserne regny ane caserne mpanjakana koa sakaramy ao fa tsisy tanàna azonao Geoffreyville sa le tandro créole Geoffreyville jiaby regny fa dendro karany reto le raha misy ane zao zay mbola mafisina amin'ny atsika jiaby zegny magnaraka le lefy ty ary ataotsika hoe conclusion aminaka manokana agnatin'le izy atsika eto sisy problème na hoe bourgeois zegny le terme ampiasaitsika agny fo azo atsika jiaby fa mahay koa fa olo malemy fagnevaka igny bourgeois izy koa fa raha hoe atsika agny atsika fo tsy mahay magnavaka ro antomora bomy nefa maro karazana ro io ante saka ante tsakonino sinama atsika mivolo antomora raha tegna volany zegny karaha ty raha tegna volany de tsotra atao zegny mahatsotra izy na olo TD araka fivolagnany koto izy mila mety mahazo raha tiako volany ty ino tegna volany raha tegna volany de sao ho anao olombelogno izy mivelo miaigny mitady vola mipetraka amin'ny faritany Antsirano zany hoe na sava misy anao na diana misy anao dia anao le zehe anao io zegny atao hoe zehe anao io zegny ataotsika hoe atsika zegny anao io dikan'zegny tsy ny fiavianao tsy ny finoagnanao ny hoe ny pas important fa hoe le fait nanao mandeha mitady mipetraka miaigny mivelogno amin'io faritany io dia atsika anao ny rangatagna aminao amizay nino raha raiky forangatagna aminao ny rangatagnanao de ho sarotiny amin'ny intérêt-ny tanàna itsika io zegny ny rangatagna aminao tsotso hainao azavegna aminao amle babaky zegny tsotso hainao ino mirangatagna aminao ny rangatagna aminao zegny hoe ho sarotiny atsika amin'ny tanàna atsika io ka rehefa sarotiny atsika amin'ny tanàna atsika io sarotiny amin'igny atsika tsy andeha androva olo atsika tsy andeha anora olo atsika tsy andeha hoe izo ty andikaiko olo hoe midira isaka tokantragnon'olo any vangovangô mitondra sameso be nareo de zegny hoe tsy zegny le mahasarotiny atsika fa zegny olo mamorera atsika amin'ny tanàna atsika io magnano hoe izy farandadany magnano izy kizaozao izy magnano raha tsy mety tsy rariny sy nama tsika ny atao hoe tsy rariny tsika ny atao hoe tsy mety io le mila mahasarotiny atsika zegny ny rangatagna amitsika jiaby mipetraka amin'ny faritany Antsirano ke na hazoby anao na bakaia anao na niny finoagnanao tsy agny ny problème fa anao koa nandika tanàna ke nivolagna anao fa anao miegny io mivelo tegna io manambady io mitarimy zanakanao io manangana tragno fiainana anao io nitsika io atsika zegny anao ke dikan'izay izy koa fa misy raha tsy mety amin'ny tanàna misy anao io mitsangana anao fa hoe anao zany mivola ino ma jireko hoe zany boka zegny zazo koa matany andeledina amizay tsy zegny toetsegny tadiavitsika atao azafady ke ataonao ho an'le olo tsy mahazo zegny amizay amle définition ataoko mazava zay raha ohatra ka zegny ataonao raciste tsy jireny tsy ahoane araka volagna irany zandry wawa igny fa tsy tohiziko amle raha be fa tsy jireny tsy ahoane zegny ataonao raciste raha ohatra ka zegny définition zegny amezany zany hoe ny olo mivelo miaigny mampandroso ny tanàna ny faritry misy anao na bakaia anao na karakory anao na sinama io anao atsika anao le atsika ke anao koa fa tsy agnano ndraiky hoe agnano karaha zay fa anao raha hafa sadasada agnano fa azafady anao fa nazanaka ny tanàna io koa anao mety teraka atao mety tombo tao lino rabenao mety nalevigny tao anao mety ho mpiaro sy nama fa anao koa magnaraha sadasada amin'ny tanàna koa zay koa mbola aby itronga anao eo koa karaha zegny ataotsika aminany ok frère zegny koragna riavako aby tonga fa saigny atsika mifoazy atsika c'est le moment tsiniky nefany 25 septembre ndraiky 14 octobre regny kabaro rano ndraiky motry ny atomboany
ndraiky navitatsika nandravagna fitondragna TGV. Atsika zao mila magnano raha tsaratsara an'iny koa. Le mikorontagna anie tsy midika hoe mandroba-draha fa mitaky raha ankatsaraigna raha. Apodiny volagna anie teo atsika province ny Diogo. Ça va Diana. Io Ambilobe io volanko croisement économique ntsika province ny Diogo. Io centre. Atova manomboky niany marefaka mare désignenareo hoe azao olo avita isolo-tegnanareo Diego, Nivrano, Ambilobe, Sambava, Antalasy, Mifirongony mandeha miprésenter fivondronanareo districtnareo Ambilobe mivory atsika jiaby manapaka hoe ty misy amin'ny agny, ty problème-ny agny, ty problème-ny agny. Amboarigny, rafetigny, mananga délégation par district amizay tsika amin'ny faritry Diana Savay mirongo zigny atsika les délégations. Misy anareo mais hoe azao volo mavita mitondra les délégations, lehibe ny délégation io. Midorodogna atsika Tananarivo agny mizaha président personnel na mizaha reo vice président efatra reo. Fa kaza mandeha amindreo ministre Massontoko Mahamay reo. Agny atsika maregny valiny. Bon, zegny tapaka. Bon, ok, mbiagna anareo mijotso amin'ny agny mandamy izy ty ho regniny vahoaka. Atsika fa koa reto député-ny Karany reto. Reo tsy député-ny Madagasikara fa reo député-ny Karany. Zegny izy volagna anakary avako aby. Ameko anao mon frère. Non, tsisy raha tokony hanampiako agnatin'izeny le mofra fa isoragna anao fa mety fa lany fagnady olo namanao azy io anao le agnatin'ny orabe ke tsy ho tazomigny ela fa refindefiny atsika teto anao ialagna tsiny amin'ny havagna jiaby magnaraka sy ny namany fomba fivolagnanay fo somary hoe maresaka magnino fa zay tsy meloko zay tsisy eloko ataony namagna sy karaza sy ny namany tsao zay fo raha be fa raha karazany ke merci volagny zany fabara teo varatsaza mamparesaka zay. Exactement. Yata tsy volagna maretsy regny olo. Ke zay merci daholo atsika jiaby de bon week-end de tsaratsara atsika jiaby de anao ma zay zoky lahy tegna anaovagna merci anao fa anao zao fa gadragadra kiki cravatte ela za tsara hitana cravatte matomboko mare raha io. Bon ataovantsika jiaby miaraba amin'ny la famille jiaby. Ok, ouais, avy amloagny zegny isoragna. Isorako anareo jiaby mitandregny teto tamin'ny fotoagna foky igny. Ialako tsigny amizandry Joakim fa toetrandro aminay ty boka ratsy. Agnatin'ny saison des pluies zay ty zao hitrika agnatin'ny le vrenintsy mety tsy tafidika anao iny zandry Joakim fa iazantsika magnaraka mbo hidika eto fô tsika jiaby miaraka eto. Bien sûr. Ke zegny atsika jiaby na Diego anao na ianao na iako anao fa province mahatsapa mijaly zay tsisy resaka rasisme. Zay ndray to anareo rasisme zay tsy mijery. Zay koa rasisme nareo fa ela tsy taminay tagny. Fa matoa nareo niany bola ndraiky nanandanaka nananjafy ndraiky namely tegna zay tsy rasiste. Zegny izy riavako aby. Allez, chapeau jiaby. Bonne soirée, bon week-end atsika jiaby. Bon week-end la ataovany fety. Merci à vous. Merci. Ataova totroko ely ninay boka agny hitanao. Aleko nino. Ok to.